Sedang berlangsung malam ini Timnas Indonesia U19 versus Aljazair di laga terakhir Garuda Nusantara di Taulan Cup 2022. Tapi sebelum lanjut, bolehlah kalian subscribe, like, komen agar tidak pernah ketinggalan berita dari RM Sport. Kalau sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih dan mari kita lanjut. Again. Timnas Indonesia U19 akan menantang Aljazair pada pertandingan perebutan peringkat ke-9 turnamen Taulan Cup 2022. Ini akan menjadi laga terakhir Timnas Indonesia U19 di Prancis. Menurut jadwal, duel Timnas Indonesia U19 versus Aljazair akan berlangsung malam ini pukul 23 waktu Indonesia bagian Barat. Duel ini sendiri digelar untuk memperebutkan peringkat ke-9 pada klasemen umum Taulan Cup 2022. Sebelumnya, skuad Garuda Nusantara julukan Timnas Indonesia U19 dipastikan gagal melaju ke fase gugur setelah menelan kekalahan dari Meksiko pada laga pamungkas grup B. Kekalahan 0-2 dari Meksiko itu membuat Timnas U19 harus puas mengakhiri persaingan di klasemen grup B peringkat ketiga. Selama bertarung di grup B, Hoki Caraka dan kawan-kawan mengakhiri perjuangan dengan mengoleksi 3 poin dari 3 pertandingan. 3 poin itu diraih saat Timnas Indonesia U19 menumbangkan Ghana 1-0 pada partai kedua. Sementara itu, laga pertama melawan Venezuela berakhir dengan kekalahan tipis 0-1. Meskipun sudah dipastikan gagal lolos ke semifinal, tetapi perjuangan Timnas Indonesia U19 di turnamen Taulan Cup 2022 belum selesai. Pasalnya Garuda Nusantara masih harus berhadapan dengan Aljazair untuk memperebutkan peringkat ke-9. Ini karena Indonesia dan Aljazair sama-sama mengoleksi 3 poin di fase grup. Aljazair sendiri gagal melaju ke semifinal turnamen Taulan Cup 2022 karena finish di peringkat juru kunci klasemen grup C. Dari 3 pertandingan, Aljazair juga mengoleksi 3 poin, hasil itu dari 1 kemenangan atas Koromo. Kalau saya memprediksi, Timnas Indonesia U19 akan mengalahkan Aljazair dengan skor 2-0 tanpa balas. Kalau kalian bagaimana guys, tulis di kolom komentar di bawah. Terima kasih, salam olahraga, salam sehat, semoga Indonesia selalu jaya, jaya, jaya.